Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan kita di KNC Channel. Kali ini kita akan belajar lagi 100 kosakata bahasa Madura. Kali ini kita akan belajar bahasa enjâ' iyâ atau kasar dan èngghi bhunten atau halus. Sebelum kita mulai, jangan lupa untuk subscribe, like, dan share. Jika ada saran dan masukan, silakan isi kolom komentar. Mator sapora sè rajâèpon dâ' sadhâjâèpon para ghuru sareng kanca. Sala lopot pangocapan sareng tolèsan. Oke, kosakata kali ini terdiri dari bahasa Indonesia, enjâ' iyâ atau kasar, dan èngghi bhunten atau halus. Yang pertama, apa. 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 Ponapa. Ponapa. Kenapa. Arapa. Arapa. Aponapa. Aponapa. Ana'. Ana'. Pottra atau pottrè. Pottra untuk cowok, pottrè untuk cewek. Alis. Alès. Alès. Membâ. Membâ. Cuci tangan. Abâcco. Abâcco. Atoro. Atoro. Memberitahu. Abâlâ. Abâlâ. Aparèng onèng. Aparèng onèng. Seperti. Kadi'. Kadi'. Akadhi. Akadhi. Bertunangan. Abhâkalan. Abhâkalan. Apacangan. Apacangan. Melihat. Ngabâs. Ngabâs. Ngoladhi. Ngoladhi. Bersama. Abhâreng. Abhâreng. Asareng. Asareng. Istri. Binè. Binè. Raji. Raji. Suami. Lakè. Lakè. Raka. Raka. Berbicara. Acaca. Acaca. Adhâbu. Adhâbu. Tidak ada. Adâ'. Adâ'. Tadâ'. Tadâ'. Berhias. Adhândhân. Adhândhân. Abusana. Abusana. Tertawa. Aghellâ'. Aghellâ'. Kasokan. Kasokan. Membuat. Aghâbây. Aghâbây. Abâdhi. Abâdhi. Berjalan. Ajhâlân. Ajhâlân. Alomampa. Alomampa. Buang air kecil. Akemmè. Akemmè. Abhânyo atau asennè. Abhânyo. Asennè. Bekerja. Alako. Alako. Ngasta. Ngasta. Kalau. Mon. Mon. Manabi. Manabi. Punya. Andi'. Andi'. Ghâdhuwân, ghâdhuwân. Berkeringat. Apello, apello. Akarèngèt, akarèngèt. Berpuasa. Apasa, apasa. Asèyam, asèyam. Cuci muka. Araop, araop. Atekkas, atekkas atau adhâmo, adhâmo. Ini. Arèya, arèya. Ka'dinto, ka'dinto. Itu. Arowa, arowa. Ka'dissa, ka'dissa. Bersumpah. Asompa, asompa. Asopata, asopata. Berkeramas. Atolo, atolo. Akramas, akramas. Bertanya. Atanya, atanya. Modhut parèksa, modhut parèksa. Bertemu. Atemmo, atemmo. Apangghi, apangghi. Bertengkar. Atokar, atokar. Apadhu atau congkra, apadhu atau congkra. Berapa. Bârâmpa, bârâmpa. Saponapa, saponapa. Bagaimana. Bârâmma, bârâmma. Kadhi ponapa, kadhi ponapa. Bau. Bâu, bâu. Pameddhângan, pameddhângan. Beddhâ', beddhâ', beddhâ'. Ghendhâ, ghendhâ atau konyo, konyo. Baik. Beccè', beccè'. Saè, saè. Memberi. Merri', merri'. Marèngè, marèngè. Rumah. Bengko atau roma, bengko atau roma. Compo', compo' atau dâlem, dâlem. Berat. Berrâ', berrâ'. Ambet, ambet. Benar. Bhendher, bhendher. Lerres, lerres. Baik. Beccè', beccè'. Saè, saè. Bantal, bhântal, bhântal. Kajhâng sèra, kajhâng sèra. Rumah. Bengko atau roma, bengko atau roma. Compo', compo' atau dâlem. Dan. Bân, bân. Sareng, sareng. Beri. Bâghi, bâghi. Parèngaghi, parèngaghi. Bâli', bâli, bâli. Tolak, tolak. Saja, bhâi, bhâi. Bisaos, bisaos. Katanya, ca'na, ca'na. Ca'èpon, ca'èpon. Ketinggalan, cècèr, cècèr. Kadhinggâlân, kadhinggâlân. Cepat, ceppet, ceppet. Èngghâl, èngghâl. Cuma, coma, coma. Namong, namong. Datang, dâteng, dâteng. Rabu, rabu. Tunggu, dântè', dântè'. Antos, antos. Sampai, dâpa', dâpa'. Sampè', sampè'. Ke mana, dâ' kamma, dâ' kamma. Dâ' ka'dimma, dâ' ka'dimma. Ke sini, dâ' kanna', dâ' kanna'. Dâ' ka'dinto, dâ' ka'dinto. Ke sana, dâ' kassa', dâ' kassa'. Dâ' ka'dissa', dâ' ka'dissa'. Bagaimana, dâ' remma, dâ' remma. Kadhi napa, kadhi napa. Biar, dhina, dhina. Dhigghâl, dhigghâl. Dulu, lambâ', lambâ'. Dhimèn, dhimèn. Pinjam, ngènjhâm, ngènjhâm. Sambut, sambut. Pergi, entar, entar. Mèyos, mèyos. Di sana, è dissa', è dissa'. È ka'dissa', è ka'dissa'. Di sini, è dinna', è dinna'. È ka'dinto, è ka'dinto. Mbah, emba, emba. Aghung, aghung. Ibu, embu', embu'. Èbhu, èbhu. Ingat, enga', enga'. Èmot, èmot. Sakit, sakè' atau ghering. Sakè' atau ghering. Songkan, songkan atau anglo, anglo. Marah, ghighir, ghighir. Duka, duka. Bawa, ghibâ, ghibâ. Bhâkta, bhâkta. Bangun, jâgâ, jâgâ. Bângo, bângo. Jamu, jhâmo, jhâmo. Lolo, lolo. Baju, kalambhi, kalambhi. Rasoghân, rasoghân. Kaos, kaos, kaos. Kasot, kasot. Tempat duduk, katoju'ân, katoju'ân. Kalongghuwân, kalongghuwân. Tempat tidur, katèdungan, katèdungan. Pasarènan, pasarènan. Keinginan, karep, karep. Karsa, karsa. Semua, kabbhi, kabbhi. Sadhâjâ, sadhâjâ. Ambil, kala', kala'. Pondhut, pondhut. Cucu, kompoy, kompoy. Bhâjâ, bhâjâ. Kentut, kento', kento'. Cendhâs, cendhâs atau kobâjâ, kobâjâ. Dapat, kennèng, kennèng. Kèngèng, kèngèng. Juga, kèya, kèya. Jhughân, jhughân. Makan, ngakan, ngakan. Neddhâ, neddhâ atau dhâ'âr, dhâ'âr. Kuburan, kobhurân, kobhurân. Pasarèyan, pasarèyan atau asta, asta. Mati, matè, matè atau sèdhâ, sèdhâ. Pelan, laon, laon. Lèrè, lèrè. Lebih, lebbi, lebbi. Langkong, langkong. Capek, lesso, lesso. Kaso, kaso. Membaca, maca, maca. Maos, maos. Keris, kerrès, kerrès. Posaka, posaka atau abinan, abinan. Mandi, mandi, mandi. Asèram, asèram. Berdiri, manjheng, manjheng. Jumenneng, jumenneng. Semoga, mandhâr, mandhâr. Moghâ, moghâ. Biarpun, makkè, makkè. Sanaossa, sanaossa. Membeli, mellè, mellè. Ngobângè, ngobângè. Menangis, nangès, nangès. Molar, molar. Memegang, negghu', negghu'. Ngastanè, ngastanè. Menginap, ngènep, ngènep. Kèlem, kèlem. Oke, mator sakalangkong, rekan sadhâjâ, jangan lupa untuk subscribe, like, dan share. Jika ada saran dan masukan, silakan isi kolom komentar. Wassalam.